Ci andiamo a fare qualche foto lì? Andiamo, carino Tu dove la vuoi la foto? Senti, a me la fai qua vicino ai fiori Fatta La vedi? Bella Ah Mi abbraccio Prego Fatta Vedi com'è? No Fatta No Fatta Ma ti pare? Fatta Questa va bene Ma vicino al palo, su Fatta Ma no, ma guarda la coscia Ma che questa va bene No, guarda il vestito dietro com'è Me lo potevi dì, no? Che stava alzato L'ho fatta Visto? No Bella Questa è bella Questa è bella No, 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 no No, cancella No, ma non mi ho fatta Non siamo andati a tavola, per favore Stanno a servire i secondi Ancora bagniamo nemmeno l'antipasto No, non ci andiamo a tavola Perché non è possibile che non sai fare una foto Allora, sono veramente brutta io Ovviamente tu non sei capace a farle Perché non è possibile 50 foto mi hai fatte Manco una, è bella Cioè, io boh Guarda, non lo so, l'autostima è proprio sotto i piedi, muè Ma era una foto Doveva essere una foto Oh, oh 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 Grazie a tutti